Hello guys, welcome to my channel. Asik din ni ulo tini ang vlogos phayo. Tini ani jora manka buknai rok raja kha te chandari rok dai me kho rangkrin bagai. Nago thangai kenchi bai ranai. Ang tabuk telemra station tongo. Tini auto malkhung station borok green bagai ang tabara haino achugui tongo. Tini station ko oro nahade dol dol norok joto kaham tongbanya ang ani YouTube nukjagya onek ketukma tambai ke belai bijing tongkha jorao obon bagai ang YouTube nukjakmaya hade ke tini telemura to shonibar bazar barnya haitono borok belai kom mani bagai sino to rok pathak jakung tongo moke ano to do mo sini telemura station moke telemura ai ke hawai berayong group yang ke rangkol group moke rangkol tu telemura thangai rok ni malkhung ngo dol omoke ang tabuk front camera bai kai tongo tai tini nok ni gas pai thangjak mani bagai ang gas karte phaimani kamya karjak ang tini kat mistri hai ke ras mistri khlai tongo a jarao a kamna ang tini khlai miya tamni bagai ke nok ni gas tharjak pai thangjak man bagai telmrao gas office phaiyi gas nanan ma phaika tei aboni sate sate ang service kisa khaine hini tabuk passenger tip nasingjak kisa jora manmani bagai ang tini blog kisa khaimani dalrok norok comment khai sadi ani blog no sajake দেখছি তো আমি ওই তোমার কোনো মনে হচ্ছে তখন ক্যামেরা বলতে একটা দেখলে ওরা বলতে তো ভিডিও একটা দিন নিয়ে চলবে আমার জানা আছে ভালো না ভিডিও ompi somni rut to omo mayung sopai jago jago amna ang tabuk norok no nugui tongo dalro